Цо сордоялъ бусада вегизе арав чияс пикрабалъ хӀалтӀун, пикрабалъ хӀалтӀун цо гьадинаб пикруялде вачӀана дун. Нилъеца жакъа кинавго чияс, дицаги батӀалъи гьечӀо, кинавго цадахъ рокъоб гьабулебго ремонт. ТӀаде цоги рукъ балеб буго, добасан цоги условия гьабулеб буго, тӀаде вачӀарав гьоболасейила абун. ТӀаде вачӀарав цинги гӀагарлъиялъила абун. ТӀадего инзе регӀулел гьечӀелъул нилъ. Гьедин буго жакъа хӀакъикъатха. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. Гьанже нилъер кӀиабилеб ният бугоха Ясин цӀалиялдалъун гӀумру халалъи. ГӀумру халалъи гьеб, конечно, киназулго анищ бугеб жо батила гьеб. Аллагьас, нилъеца абулаха, тӀабигӀаталъго чорхолъ лъун буго инсанасулъ гӀумру халалъизе бокьи. ГӀумру халалъизе бокьулевлъи аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалъ бицунги буго, цинги хвезе бокьуларевлъиги бицун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалъ. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас абулеб бугила: «وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن». Дир, Аллагьас абулеб бугила, дир сундулъниги, дица гьабулеб жоялъулъ букӀунаро щаклъи, букӀунаро васвас, муъминчиясул рухӀ босиялъулъ гӀадин. «يكره الموت وأنا أكره مساءته». Муъминчиясе хвезе бокьун букӀунарила гьесие, диеги бокьун букӀунарила гъосие квеш гьабизе. Амма абулеб бугоха хадув аварагас: «ولا بد له منه», Аллагьас абулеб бугила, хвечӀого рес гьечӀелъулаха гъосие, хвезе заман щун бугелъулила абун. Гьеб хӀадисалъул магӀнаха, Аллагьас абулеб бугила, жиндие бищун захӀматаб жо бугила муъминчиясул рухӀ боси. Хвезе гъосиеги бокьун гьечӀеб мехалъ, диеги гъосие квешлъи бокьун гьечӀо гьабизе. Ну, хвечӀого рес гьечӀоха, хвезе заман щун бугелъулила абун. Гьаб хӀадисалъ нилъеда бицунеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «يكره الموت», муъминчиясдаги хвел рихьулила абун. Муъминчи кколаха дуниялалъул рокъоб жинца Аллагьас бихьизабураб нухдасан гӀумру тӀамизе хӀаракат бахъулев вукӀарав чи. Гъосул доба бугелде анищ букӀуна. Бугонаниги гъосиегицин хвел рихараб буго. Гьанже хӀисаб гьабеха, дуниялалъул рокъо, дуниялги данде гьабун гӀумру тӀамарав чиясул гьаниб нахъа толеб гъоб рахӀатаб рукъги, гъодаралъун хутӀараб цоги-цогидаб рахӀатги, гъов чиясе кигӀан цӀакъ цӀикӀкӀун хвел рихун букӀинаро хвезе. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ цинги хвелги рихун букӀуна, гӀумру халалъиги бокьун букӀуна чиясе. Цинги гьеб гуребги гӀумру халалъиялъулъ гӀемералъун ругел маслахӀатал руго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «خير الناس من طال عمره وحسن عمله». ГӀадамазул бищун лъикӀав чи вугила, жиндир гӀумруги халалъарав, гӀамалги лъикӀлъарав чи. Гъолъие хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, щула гьабун гӀадин цоги хӀадис бицина нилъецаха, цебеккунги бицун букӀараб хӀадис буго гъоб. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀиго чияс исламги босун, гъол кӀиего сахӀабиявха гьанже, гъол кӀиего хун руго заманалдаса. Цояв хун вуго жив шагьидлъун гъазаваталда. Цояв хун вуго жиндирго хвелалъ рокъов, лъагӀелалъ кватӀун. Гьанже гьелда хурхун, ТӀалхӀат бин ГӀубайдулла абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «فأريت الجنة», жинда бихьизабуна макьилъ алжан. Гьанже гъоб алжаналъул, дов кӀиего хваразул, жиндирго хвелалъ рокъов хварав, лъагӀелалъ кватӀун хварав хехго лъугьун вугоанила алжаналъуве шагьидлъун хварасдасаги. Радал тӀаде вахъана, жинца гӀажаиблъи гьабунила гъолда: «Я Аллагь, БетӀергьан, гьав шагьидлъун хун вуго, бищун хирияб хвел гьечӀищха шагьидлъи? Шагьидлъунги хун вуго гьав. Гьав кӀиабилев хехго алжаналъуве лъугьунеб магӀна щибдайила, хӀикмат щибдайила», абун жив анила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жинца аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб заманалъ, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أليس قد صام رمضان بعده؟» Гьев чияс, дов цевесев хун хадусала лъагӀелалъ кватӀун хварас, гьесдаса хадуб кквечӀищ Рамазаналъул кӀал? Гьес рачӀищ гьадигӀанги-гьадигӀанги аза-азар ракагӀатал лъагӀалил каказул абун, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай, гъолъул магӀнаха, гӀумру халалъ гъосе щвараб нигӀмат бихьуларищ? Ну, опять-таки нахъеги абулеб бугоха: «Ман тӀала гӀумругьу ва хӀасуна гӀамалугьу», жиндир гӀумру халалъарав, амма гӀамал лъикӀлъарав чи. ГӀамал лъикӀлъарав чи. Цоги гӀумру халалъиялъул бугеб тӀокӀлъи буго. Гьаб гӀолохъанаб заманалъ батӀалъи гьечӀо дунги киналго нилъ рукӀуна дагьал, нилъеца абулаха, гьаваялда рукӀуна нилъ. Нафсги букӀуна чорхолъ, дуниял бокьиги цӀикӀкӀун букӀуна. ХутӀа-хутӀараб цогидабги букӀуна нилъер гӀолохъанаб мехалъ. Гьанже гъоб херлъукье дагьа-даккун, дагьа-даккун уже чи гӀодов виччала, гӀодов вуссула чи. Жинда бетӀергьанги бичӀчӀула, жив щивалиги вичӀчӀула. Элъ салафу салихӀунал цоясда гьикъараб заманалъ, дуе хвезе бокьун бугищин абун, гъос абунила, бокьиларин жиндие хвезе. «Къад загьаба аш-шабабу ва шарругьу». ГӀолохъанлъиги ана, гӀолохъанлъул квешлъиги ана, нахъа тана жинца гьеб. «Ва жаал кибару ва хайругьу». КӀодолъиги бачӀана, элъул лъикӀлъиги бачӀана абунила гъос. «Фаиза къумту къулту бисмиллагь», тӀаде вахъунеб мехалъ жинца бисмилла абулила. «Ва иза къагӀадту къулту алхӀамдулиллагь», гӀодов чӀолеб мехалъги жинца алхӀамдулиллагь, Аллагьасе реццин абунила. Гьеб жо жиндие бокьилищина нахъе инзе? Гьеб тезе бокьилища жиндиеан абунила гъос. Ай, алъул магӀна гьаб, уже херлъараб мехалъ, цо дагьав чи гӀакълуги щола, гӀумруги бихьула ва жинца гьаб дуниял толеб букӀинги бичӀчӀула чиясда вуссуна Аллагьасде. Гъолигъо бакӀалдаги щвечӀого, гъодинго гӀолохъанго, гъобго жиндир гӀанчӀлъиялда, гӀолохъанлъиялъул гӀантлъиялда хвезе беццараб жо букӀунаро гъоб. Гъоле гъодинаб гӀакълуги гьечӀеб, гӀелмуялъул бичӀчӀиги, гӀумруялъул хӀалбихьиги гьечӀеб мехалъ гӀолохъанго хведал, гъосдехун цӀикӀкӀун гурхӀелги букӀунаха Аллагьасул. Гъосда гъоб бичӀчӀичӀолъулха жеги, гъосе щвечӀо гӀумрудул хӀалбихьи, гӀакълуги гӀелмуги щун бахинчӀо гъосе, элъ гъосда цӀикӀкӀун гурхӀулеб къагӀидаги букӀуна. Гьанже херлъукье, гьанже гъодин гӀумру халалъараб мехалъ чи вуссунеб къагӀидаги букӀуна, гьеле гьеб вуссиги бугоха гӀумру халалъиялда жаниб бугеб цогиги нигӀмат. Гьанже гьединго гьеб гӀумру халалъи аварагас гьелда цӀар абулеб буго, талихӀ бугила гьеб абун. ТалихӀ бугила гьеб. Гьикъидал аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀанис сагӀадати, талихӀ щибин абун, аварагас абулеб буго, тӀулул гӀумри фи тӀагӀатиллагьи. ТалихӀ абураб жо кколила гӀумру халалъи, Аллагьасе тӀагӀат гьабулаго. Гьелъ гӀумру халалъараб мехалъ гьеб нигӀмат цинги гӀемер-гӀемерал кьечӀелан, чӀахӀиял чагӀихан, чӀахӀиялин абизе кколеб буго, жуда нилъер чӀахӀиял чагӀи цере рукӀуна анха кӀуди-кӀудиял саназул чагӀи, гьанже гьадин гьалде щун ругоха нилъер дагьдаккун заман. Гьединаб, гьанже гьале гьанир ругел гӀолохъабазда кьезе иш кьеларищ лъалареб жо нужее кьун буго. ХутӀараб жо буго фи тӀагӀатиллагь, Аллагьасе тӀагӀат тӀамбе гьеб нужее кьураб гӀумру. КӀиго жо буго талихӀ аварагас абулеб: гӀумру халалъиги, Аллагьасе тӀагӀатги. ГӀумру халалъизе санал кьун руго. ХутӀун буго гьанже гьеб нужер хутӀараб гӀумру Аллагьасе тӀагӀаталда тӀами. Гьанже тӀамичӀони гъодин, гӀаксалдаги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъидал аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Расулаллагь, айюннаси хайрун?» Я Бичасул Расул, я Аллагьасул Расул, гӀадамазул бищун лъикӀав чи щив кколев цӀехедал, гьас абулеб буго: «Ман тӀала гӀумругьу ва хӀасуна гӀамалугьу», жиндир гӀумруги халалъарав, гӀамалги лъикӀлъарав чи вугила. Нахъеги цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Айюннаси шаррун», гӀадамазул бищун квешав щивха кколев абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб: «Ман тӀала гӀумругьу ва саа гӀамалугьу», гӀумруги халалъарав, гӀамал квешлъарав чи вугила. Бегьуларо, бегьуларо, диналъул вацал, чӀахӀиял чагӀиха, уже гӀакълуги щун буго, гӀумрулъул хӀалбихьиги буго, хвалде цӀикӀкӀун гӀагарлъунги руго. Аллагьасде руссизе ккараб гӀуж буго гьеб. Ниж-нижги лъаларо кинаб букӀиналиха, жакъа нужеда дин абулеб бугин, гӀайибги гьабуге. Ну, гьаниб хӀадисазда бицараб жо, нижецаги цӀунизе хьулалда бицунеб жо буго. Гьанже гьаниб суал кьезе бегьула, гьаб нилъеца къаси гьале гьаб кӀиабизе цӀализе бугеб Ясин бугелъулха цӀали гӀумру халалъулеб нияталда. Суал кьезе бегьула гьаниб, кин гьеб гӀумру халалъулеб? Аллагьасул къадар хъвараб букӀунарищ? Чанги-чанги цинги хӀадисалги, Къуръаналъул аяталги ругелъулха. Жи чиясул заман щвараб мехалъ, сагӀаталъ цебеги бахуларин, сагӀаталъ нахъеги бахуларин ажалилан абун, гъодин бугеб мехалъ гъолъул магӀна щиб, гӀумру халалъулин абижалъул магӀна? Ясин цӀалун гӀумру кин халалъулеб абураб суал кьезе бегьула. Гьанже гьелда хурхун, вообще гьеб къадаралъул бициналдеха байбихьудаго абун тезе бокьун буго, къадаралъул суал буго, гьелда абула бищун бицинеги захӀматаб, бицун бичӀчӀизеги захӀматаб суал, къадаралъул суал. Элъ цо-цо мугӀалимзабаз мутагӀалимзабазе гъоб къадаралда хурхараб вообще тӀехьалдасан гъолъул фаслу, раздел цӀаличӀого тола. БичӀчӀунгутӀи бичӀчӀизе захӀмалъиялъ, битӀун бичӀчӀизе кӀунгутӀиялъ. Гъура гӀемералъулги суал раккула чиясул, дида гӀайиб щиб бугеб, дун гьадин квеш хьвадизе Аллагьасул къадар гьедин букӀун буго жиндилан абула. Гъодинаб суал раккула гъура. Элъ вообще къадаралъул суал захӀматаб суал буго. Ну, дица нужее гӀалимзабаз хъвараб жо цӀалун толеб буго. Ибну ХӀажарас ФатхӀул Бари тӀехьалда хъвалеб буго гьадинаб жоха: «المحو والإثبات بالنسبة لما في علم الملك». Гьаб къадар тӀаде цӀикӀкӀуна, дагь гьабула абураб жо гьеб жо бугила, малаикзабазул гӀелмуялдехун хурхун бугеб жо. Малаикзабазда лъалеб жоялда хурхун бугеб жо бугила гьеб. Къадар дагьлъулин, цӀикӀкӀулин абураб жо. Кин, масалалъе, эбелалъул ургьиб лъимер определённый стадиялде бахараб мехалъ, нилъеда хӀадисаз бицун батулаха, вачӀун малаикас гъосие лъимаде дуниялалъул рокъоб букӀине ризкъиги хъвалила гъосие, чан сон гъос дуниялалъул рокъоб балеб бугел гьебги хъвалила гъосие, гьадин батула хӀадисазда. Гъолего малаикасда лъалеб гӀелмуялда хурхун, гъосулъ бугеб къадаралъул гӀелмуялда хурхун букӀунила гъоб тӀаде жубай тӀаса бахъи абураб жо. Гьанже, وما في أم الكتاب, амма доб ЛавхӀул МахӀфузалда хъвараб жо, هو الذي في علم الله تعالى, Аллагьасда гурони малаикзабазда лъиданиги лъалареб гӀелму хъвав къадаралъул, гьеб жо хиси букӀунарила гьелъие. Элъ гъолда абулила тӀоцебесеб гьаб Аллагьасда гурони лъалареб къадаралда القضاء المبرم абун, жиб хисулареб къадар. Гьанже доб малаикзабазда лъалеб тӀадехун цӀикӀкӀун жеги лъай Аллагьасухъ бугеб. Аллагьас малаикзабазда бачӀого бокьани хисизе гьабулебха. Гъолда абулила القضاء المعلق, жиб хурхинабураб къадар. Хурхинабураб къадар. Кин гъоб хурхинабулеб? Масалалъе, лагъас цо определённый гӀамалал гьарунани, гъоб гьабураб гӀамал сабаблъун гъосул гӀумру халат гьабула Аллагьас. Цо кӀиго-лъабго мисал бачизе бокьун буго гьелъие. Ибну ГӀасакирица Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бану Исраилазул заманалда вукӀанила кӀиго хан, вац вукӀанила кӀиявго. КӀиго шагьаралъул ханзаби рукӀанила гъол. Гьезул цояв вукӀанила برا برحمه، عادلا على رعيته, жиндир гӀагарлъиялдехун, гӀагарлъиялъе лъикӀав чи вукӀанила гъов. Жиндир халкъалъе гӀадилавги вукӀанила, гӀадлу битӀарав. Цояв вукӀанила عاقا برحمه, жиндир гӀагарлъиялъеги гӀакъуба кьолев, гӀагарлъиялда жанив вукӀине лъаларевха, ва жиндир халкъалъе зулмуги гьабулев. Аварагасде вахӀю гьабулеб буго Аллагьас. Гьадав кӀиявго ханасул, дов кӀиявго вацасул, дов гӀадамазеги лъикӀав, халкъалъеги лъикӀав, жиндир гӀагарлъиги хурхинабулев, досул хутӀун бугин гӀумрудул 6 сон нахъе. Гьадав гӀадамазда зулмуги гьабулев, гӀагарлъиялда жаниги гӀамал мекъав, досул хутӀун бугин гӀумруялъул 30 сонилан абун. Гьадин вахӀю гьабулев гъов аварагасде, гъов заманалъул, гъозул аварагасде. Гьанже гъов аварагасги гъоб бицунеб буго халкъалдаха. Халкъалда ургъел кколеб буго. Гьал дов лъикӀав ханасул халкъалда гурхӀулев вуго жидер хан. Ва гьадигӀан жуде гӀамалги лъикӀав, жуде ритӀухъав хан 6 сон гурони букӀунарев, дов цояб халкъалъул ургъел кколеб буго, гьадигӀан жинжида зулму гьабулев гьав хан, жеги 30 сон чӀехӀе ккезе хин вугев абун. Гьеб мехалъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, боцӀиги, рукъалъул чагӀиги кинабго рехун тун гьагъаб кӀиябго ханасул халкъалъул цо хасал гӀадамал гӀалахалде анила Аллагьасда гьардезе. Нижер ханасе гӀумру халат гьабе абун. Дов цояв ханасул, залимав ханасул гӀумру къокъ гьабила абун. Гъодин лъабго къоги дуба бан, гъоз лъикӀ хӀерхӀедун Аллагьасе дугӀаги гьабун, нахъеги гьеб мехалъ гъов аварагасде вахӀю гьабулеб буго Аллагьас, дица гьезул дугӀа къабул гьабунин. Гьезда абейин, дов залимав ханасе букӀараб 30 сон дица гьав халкъалъе лъикӀав гьесие кьунин ва гьасул хведизе хутӀараб 6 сон дов залимав ханасе кьунин абун. 6 сон байдал дов залимав ханги хванила, 30 соналъ гьавги хванила. Гьаб жо буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун, баян кьун гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьаб бакӀалда жаниб кӀиго жо бугила. ТӀоцебесеб гӀадамазеги цинги гӀагарлъиялъеги лъикӀлъи гьабиялъ ва кӀиабилеб цинги дугӀаги гьабиялъ. Аллагьас гъов чиясул, гъов лъикӀав хванасул гӀумру халатан бугила, дов чиясул гӀагарлъиялъе, гӀагарлъиялдаги гӀадамаздаги зулму гьабиялъ, досул гӀумру къокъабун бугила. И гъолдаго цадахъ дугӀаги гьабичӀищха гъосиеги? Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ дугӀаялъги гӀумру халалъула чиясул. Цинги гӀагарлъи хурхинабиялъги, гӀадамазда гьоркьоб берцин вукӀиналъги, гьелъги гӀумру халалъула чиясул. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарияс жиб бицараб: «من سره أن يبسط له في رزقه أو ينسأ له في أثره فليصل رحمه». Лъие бокьун батананигила жиндир ризкъиги гӀатӀилъизе, жиндир гӀумруги халалъизе, гӀагарлъи хурхинабила гьев чияс, гӀагарлъи цӀехейила гьев чияс, нилъер заманалъ бищун гӀолеб гьечӀеб жо. Нилъеца хал гьабе, хириял диналъул вацал, цо гьадинаб жоха. Дица цо сордоялъ бусада вегизе арав чияс пикрабалъ хӀалтӀун, пикрабалъ хӀалтӀун цо гьадинаб пикралде вачӀана дун. Нилъеца жакъа кинавго чияс, дицаги батӀалъи гьечӀо, кинавго цадахъ рокъоб гьабулеб ремонт. ТӀаде цоги рукъ балеб буго, дубасан цоги условия гьабулеб буго, тӀаде вачӀарав гьоболасейила абун. ТӀаде вачӀарав цинги гӀагарлъиялъе абун, тӀадего инзе регӀулел гьечӀелъул нилъ. Гьедин буго жакъа хӀакъикъатха. Ай, нилъеда гьоркьоб тӀаде гъоркье хьвадиги, гӀагарлъи хурхинабиги, цо рахъалъ гъодин нилъ регӀулелги гьечӀо. Цо рахъалъ гъоб тӀагӀунги буго нилъеда гьоркьоса. Гьединго аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يزيد في العمر إلا بر الوالدين». ГӀумру халат гьабуларила эбел-инсуе лъикӀлъи гьабиялъ гурого. Ай, хӀадисалъул магӀна: бищун цӀикӀкӀун чиясул гӀумру халалъи сабаблъун бугеб жо бугила эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби. Ва цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار». ГӀагарлъи хурхинабиялъги, гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиялъги, мадугьалихъ берцинго вукӀиналъги лъабго жо. Бицана нилъеца гӀагарлъи хурхинабиялъул кӀиабилеб гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи. Нужеца пикру гьабунищ, цо-цо чи рукӀуна, цо аскӀов чӀезеги вокьуларев. Цо-цо чи вукӀуна, я Аллагь, сапаралъ цадахъ ккогеги абун ракӀалде ккарав, кӀалалъ абизе бегьулароха гъоб. Ваччизе захӀматав чиха цадахъ. Я гъодинав чи вукӀуна коллективалда жаниги, хъулухъалъ хӀалтӀулеб коллективалда жаниги. ГӀамал-тӀабигӀат мекълъиялъ гъосул, хӀал рекъезабизе ккарав. У-у-ила абун тезе ккаравха. Гьеб жо буго гъолеб гӀамал мекълъи чиясул цо магӀна гъолъул. Гьединал рукӀине бегьуларо. Цинги мадугьалихъ берцинлъиги. Аварагас абулеб буго: «يعمرن الديار». Гьеб лъабабго жоялъила чиясул рукъалда баракат лъолила, чиясул рукъалде лъикӀлъи тӀаде цӀалила гьеб лъабго жоялъ. «ويزدن في الأعمار», гӀумруги цӀикӀкӀинабулила абун. Гьанже гьаб бакӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рицарал хӀадисалги, масалалъе, Къуръаналъул аятги буго цоги гъолъулго гӀаксалдаха бугеб. Аварагас пуланаб гӀамал гьарунани гӀумру цӀикӀкӀунин бицана. Къуръаналъ абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». Чиясул гӀажал бачӀараб мехалъила сагӀаталъ цебеги бахъуларила, сагӀаталъ нахъеги бахъуларила. Гьанже кинабго данде бачунеб кӀиябго жо. Аварагас гъодин абулеб буго, цинги цоги-цоги Къуръаналъул аятаздаги бицунеб буго гъодин гӀумру халалъула абун. Гьанже гьалъ абулеб буго, гьеб цебе-нахъе бахъулеб бахъи букӀунарила абун. Гьанже гьалъул магӀна буго кӀиго батӀияб. ТӀоцебесеб иргаялда гӀумру халалъин абураб магӀна гъолъул переносный магӀна бугила гъолъул. Кин гъосул гӀумруялда баракат лъунха. Жив хвелалде дуниялалъул рокъо дагьал санал рананиги, жинца жиндихъа гӀемер гьабун жо борчӀи. Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги, гӀадамазе лъикӀлъиги, жиндихъа гьабун цӀикӀкӀун жо гьабун борчӀи. Валлагьи, рукӀуна гьединал чагӀи. Жал гӀолохъанго хвананиги, гъоз нахъе тола, жегиги гъодинабго гӀумру гъосие кьун букӀарабаниги гьабизе ва успеть гьабизе вукӀинчӀеб гӀанасеб жоха. Гьединаб мисал хӀал ккезегӀан руго Дагъистаналда жанир. Нилъеда лъалел. Яги гъосул букӀуна, хун цевеса ананиги, гъосул бецен жеги гӀасрабаз нахъе хутӀула. Яги гьеб бугила гъолъул магӀна, гъосул баракат, гъосул гӀумру цӀикӀкӀинин абураб. Яги гъолъул магӀна бугила прямой магӀнаха. ХӀакъикъаталда Аллагьас гъосие саназда жаниб тӀаде санал кьолила абун. Гьеб мехалъ гъолъул магӀна кколилаха гьададал нилъеца байбихьудаго бицараб малаикзабазда лъалеб. Жо Аллагьас хисизабулебха. Амма Аллагьасул доб ЛавхӀул МахӀфузалда, Аллагьасул доб азалда хвараб гӀелмуялда жаниб гъоб хисуларо, малаикзабазда лъалеб жо тӀаде хисабизе рес бугеб жо гьеб бугилан кӀиабилеб магӀна. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, щибха гьарилеб? Аллагьас хӀадисалда аварагас абухъеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее гӀумру халалъайги гӀамал берцинлъунго цадахъ. Гьанже гӀумру халалъугеги гӀамал квешлъулеб батанани, гьелъулъ маслихӀат буго, хвейго маслихӀат буго.